Good morning, dear students. Welcome to this online lecture. I am Mr. Rahul Pawar. In today's lecture, we are going to study one example on the calculation of stock levels. In the earlier lecture, we have seen the concept of stock level, and we have already seen the two examples on the calculation of stock levels. In the previous few lectures, we have seen that what is stock level? Stock level means a system which ensures that the goods are made available in the business as and when they are required. Okay, so it is a system to ensure that the goods which are required in the business are made available as and when they are required. स्टॉक लेवल म्हणजे काय तर स्टॉक लेवल ही एक सिस्टीम आहे की ज्याद्वारे ह्याची खात्री दिली जाते की आपल्या बिझनेसमध्ये जेवढ्या वस्तूंची आवश्यकता ज्या वेळेला असणार आहे तेवढ्या वस्तू उपलब्ध कशा होतील ह्याची खात्री करून देणारी ही सिस्टीम आहे. दॅट पर्टिक्युलर सिस्टीम इज कॉल्ड एज अ स्टॉक लेवल. In the earlier lectures, we have seen some formulas for calculating the different stock levels. In the earlier lectures, we have seen that basically 5 different levels are calculated. The first level which we calculate is reorder level. What is reorder level? Reorder level means at this level we should place a new order. Reorder means new order for purchase of goods. When the goods comes at this level, then the storekeeper should place a new order for purchase of goods. रिऑर्डर लेवल म्हणजे काय तर ज्या वेळेला आपल्या बिझनेसचा स्टॉक गोडाऊनमधील स्टॉक या लेवलपर्यंत येतो की त्या लेवलला स्टॉक आल्यानंतर जो स्टोअर कीपर आहे ही शुड प्लेस अ न्यू ऑर्डर फॉर द परचेस ऑफ गुड्स खरेदी करण्यासाठी नवीन ऑर्डर दिली पाहिजे ज्या वेळेला आपला स्टॉक ह्या ठराविक लेवलला येईल. And the formula for calculating this level is maximum consumption into maximum delivery time. By using this formula, the reorder level is calculated. This is first. Then the second level which we calculate is maximum stock level. Okay, what is maximum stock level? Maximum stock level म्हणजे काय तर in the name itself the meaning is given maximum stock. Okay, this level indicates that this is the maximum stock which a businessman, which a storekeeper can store in his goods, in his godown or in his business. Okay, this level indicates that, or this is the largest quantity of goods which can be stored in the business. आपण आपल्या बिझनेसमध्ये मॅक्सिमम जास्तीत जास्त किती स्टॉक करू शकतो इट इज कॉल्ड एज अ मॅक्सिमम स्टॉक लेवल. अँड द फॉर्म्युला फॉर कॅल्क्युलेटिंग दिस मॅक्सिमम स्टॉक लेवल इज रिऑर्डर लेवल. Okay, minus into bracket minimum consumption into minimum delivery time bracket complete and plus ordering quantity. We have already seen what is minimum consumption, what is minimum delivery time, what is ordering quantity. All these figures are given in the example. We just have to remember the formula. आपल्याला फक्त तो जो फॉर्म्युला आहे तो फॉर्म्युला लक्षात ठेवावा लागतो. ही सर्व माहिती मिनिमम कन्झम्पशन, मिनिमम टाइम, ऑर्डरिंग क्वांटिटी, एव्हरीथिंग इज गिवन इन द एक्झाम्पल. दिस इज मॅक्सिमम स्टॉक लेवल. Then the third level is minimum stock level. Okay, what should be the minimum stock in the business on every day? Okay, it is minimum stock level. आपल्या बिझनेसमध्ये कोणत्याही दिवशी आपण गोडाऊनमध्ये गेलो तर मिनिमम कमीत कमी किती स्टॉक असावा इट इज कॉल्ड एज अ मिनिमम स्टॉक लेवल. अँड इट इज कॅल्क्युलेटेड बाय फॉर्म्युला रिऑर्डर लेवल मायनस इंटू ब्रॅकेट ॲव्हरेज कन्झम्पशन इंटू ॲव्हरेज डिलिव्हरी टाईम. Okay, by using this formula we can calculate the minimum stock level. This is third level. Now the fourth level is average stock level. Okay, and the formula for calculating average stock level is maximum stock level plus minimum stock level divided by 2. आपलं जे काय मॅक्सिमम स्टॉक लेवलचा आन्सर आलेला आहे त्यामध्ये प्लस मिनिमम स्टॉक लेवलचा आन्सर त्यामध्ये ॲड करायचं. दोन्हींची बेरीज भागिले 2 केलं की आपल्याला ॲव्हरेज मिळेल अँड इट इज ॲव्हरेज स्टॉक लेवल. अँड लास्ट लेवल इज डेंजर लेवल. ओके, इन द नेम इट इंडिकेट्स दॅट द सिच्युएशन इज व्हेरी डेंजर, सिच्युएशन इज व्हेरी क्रिटिकल. अँड वी नो दॅट whenever there is a danger situation, whenever there is a critical situation, we have to take emergency steps. Okay, and what this level indicates
ही लेवल काय इंडिकेट करते? दिस लेवल इंडिकेट्स दॅट द सिच्युएशन इज व्हेरी क्रिटिकल, सिच्युएशन इज व्हेरी डेंजर अँड द बिझनेसमन नीड्स टू टेक इमर्जन्सी स्टेप्स ओके टू परचेस द गुड्स फ्रॉम एनी प्लेस अँड ॲट एनी प्राईस. ओके, जर आपल्या बिझनेसचा स्टॉक ह्या लेवलपर्यंत आला तर त्यातून असं लक्षात येतं की बिझनेसमधली सिच्युएशन एकदम क्रिटिकल आहे, एकदम नाजूक आहे. बिझनेसमनने वस्तू खरेदी करण्यासाठी इमर्जन्सी स्टेप्स घेतल्या पाहिजे. द गुड्स शुड बी परचेस्ड फ्रॉम एनी प्लेस ॲट एनी प्राईस. वस्तू कितीही महाग असू, कितीही लांबून खरेदी करायला लागू, ती वस्तू खरेदी केलीच पाहिजे. अदरवाईज द day-to-day activities, the production activity of the business may be affected. जर आपण असं केलं नाही तर आपलं प्रोडक्शन प्रोसेस जे आहे, प्रोडक्शन ॲक्टिव्हिटी आहे, त्याच्यावर त्याचा परिणाम होऊ शकतो. अँड देअरफॉर द बिझनेसमन शुड टेक द इमर्जन्सी स्टेप्स फॉर परचेसिंग द गुड्स. अँड द फॉर्म्युला for calculating this particular level is danger level is equal to maximum consumption into maximum delivery time. Maximum consumption into emergency delivery time. Okay, here emergency delivery time is taken because there is a emergency situation, there is a critical situation. So this formula is used for calculating the danger level. These are the 5 formulas which we use for calculating the different levels. We have already studied 2 examples. Now to this lecture we will study one example on the computation of different stock levels. So we will head towards the example number 3. This is example number 3. Read the example carefully. A company uses material P as follows. Okay, the company uses material P as follows. Read the example. One table is given, 2 columns are there. First column is titled as particulars, second column is titled as material P. Read the example. First point, maximum consumption per day 45 units. Okay, in a day maximum we use 45 units in a day. एका दिवसामध्ये आपण मॅक्सिमम किती वस्तू वापरतो तर 45 पर डे त्यांनी दिलेलं आहे. सेकंड इज मिनिमम कन्झम्पशन पर डे. ओके, इट इज 15 युनिट्स इन अ डे. ॲटलीस्ट मिनिमम वी रिक्वायर 15 युनिट्स. एका दिवसामध्ये आपल्याला कमीत कमी 15 वस्तू लागतात मिनिमम. थर्ड इज ॲव्हरेज कन्झम्पशन पर डे. इट इज 30 युनिट्स. ऑन एन ॲव्हरेज वी रिक्वायर 30 युनिट्स इन अ डे. एका दिवसामध्ये आपल्याला ऑन एन ॲव्हरेज 30 वस्तू लागतात. Okay, this is consumption per day, maximum, minimum and average. Then fourth point is maximum delivery time. It is 45 days. Maximum म्हणजे जास्तीत जास्त आणि delivery time म्हणजे काय तर ऑर्डर प्लेस केल्यानंतर वस्तू मिळण्यासाठी किती दिवस लागतो. How much time is required to obtain the goods after giving the order of purchase of goods. वस्तूची ऑर्डर केल्यानंतर वस्तू मिळण्यासाठी किती वेळ लागतो. इट इज कॉल्ड ॲज अ डिलिव्हरी टाईम. आपल्याला जास्तीत जास्त टाईम किती लागतो 45 दिवस 45 डेज. देन मिनिमम डिलिव्हरी टाईम कमीत कमी किती वेळ लागतो ऑर्डर मिळण्यासाठी 20 डेज. देन ॲव्हरेज डिलिव्हरी टाईम ऑन एन ॲव्हरेज किती टाईम लागतो ऑर्डर मिळण्यासाठी तर 30 डेज. सेकंड लास्ट पॉईंट इज इमर्जन्सी डिलिव्हरी टाईम. It is 5 days. Whenever there is an emergency, we can get the goods within 5 days. It is emergency time. And as discussed earlier, that emergency situation arises when there is a danger situation. While calculating the danger level, आपल्याला ज्या वेळेला डेंजर लेवल कॅल्क्युलेट करायचे असते त्यावेळेला हा इमर्जन्सी टाईम लागतो. अँड लास्ट पॉईंट गिवन इज ऑर्डरिंग क्वांटिटी. इट इज 800 युनिट्स. Okay, what is ordering quantity? Ordering quantity means the quantity which we order every time whenever we purchase the goods. प्रत्येक वेळेला ज्या वेळेला आपण वस्तू खरेदी करतो त्यावेळेला किती क्वांटिटी खरेदी करतो तर 800 युनिट्स. अँड दिस ऑर्डरिंग क्वांटिटी इज कन्सिडर्ड व्हाईल कॅल्क्युलेटिंग द मॅक्सिमम स्टॉक लेवल. ओके, अर्लियर वी हॅव सीन 5 फॉर्म्युलाज फॉर कॅल्क्युलेटिंग द डिफरंट लेवल्स. आपण एक्झाम्पल सुरू करण्यापूर्वी वेगवेगळे 5 फॉर्म्युलेस पाहिलेले आहेत. त्यापैकी मॅक्सिमम स्टॉक लेवल कॅल्क्युलेट करताना ही ऑर्डरिंग क्वांटिटी जी आहे ती कन्सिडर केली जाते. अँड बिलो द टेबल इट इज मेन्शन दॅट कॅल्क्युलेट रिऑर्डर लेवल, मॅक्सिमम लेवल, मिनिमम लेवल and danger level. We have to calculate 4 levels, but here we will calculate all the 5 levels including average stock level. Okay, so this is the example. Now we will start with its solution.
Okay, at the center we should write calculation of stock levels. First we have to calculate the reorder level. We have just seen the formula. Reorder level is equal to maximum consumption into maximum delivery time. This is the formula. So here we have to take maximum consumption into maximum time. Read the example. Maximum consumption is 45 units and maximum time is 45 days. Okay, maximum consumption 45 units and maximum time 45 days. So see here, maximum consumption 45 units and maximum time 45 days. दोन्हीचं मल्टिप्लिकेशन केलं, आन्सर किती आलं 2025 units. So the answer of reordering level comes to 2025 units. It means when the stock in the business comes at this level, then the storekeeper should place a new order for purchase of goods. ज्या वेळेला आपल्या गोडाऊनमधल्या वस्तू 2025 इथपर्यंत येतील त्यावेळेला स्टोअर कीपरने गोडाऊनच्या इन्चार्जने नवीन वस्तू खरेदी करण्याची ऑर्डर दिली पाहिजे. इट इज रिऑर्डर लेवल. दिस इज फर्स्ट. Then the second level is maximum stock level. What is the formula of maximum stock level? Formula is given over here. Formula is reorder level minus into bracket minimum consumption into minimum time bracket complete and plus ordering quantity. This is the formula. We have seen it already. Now we have to put the figures. First on the next line is equal to reorder level. पहिल्यांदा आपल्याला reorder level लिहायचे. रिऑर्डर लेवलचा आन्सर आपण मागाशीच फाइंड आउट केलेलं आहे किती 2025 युनिट्स. सो इट इज रिटन ओव्हर हिअर 2025 मायनस इंटू ब्रॅकेटमध्ये आपल्याला काय पाहिजे मिनिमम कन्झम्पशन into minimum delivery time. So read the example. What is minimum consumption? Minimum consumption is 15 units and minimum time is 20 days. Okay, 15 units into 20 days. See here, 15 units into 20 days bracket complete, and after that we have to add the ordering quantity as per formula, and ordering quantity is given at the bottom of the table. Ordering quantity is 800 units. So here we have added 800 units. So on the next line is equal to पहिले जे 2025 आहे ते ॲज इट इज लिहिले मायनस ब्रॅकेटमध्ये जे काय आहे 15 into 20 त्याचं मल्टिप्लिकेशन केलं, मायनस साईन जे आहे ते ॲज इट इज ठेवलेलं आहे. 15 into 20 किती 300 आणि प्लस 800 आहे ते आहे तसेच. 2025 मधून 300 मायनस केले प्लस 800, the answer comes to 2525 units. Okay, and this is the answer of maximum stock level. What it indicates? It indicates that a business can store maximum of 2525 units in the business. Okay, this is the maximum limit. This is the maximum number of units which the businessman can store in his godown. एक या बिझनेसमनने त्याच्या गोडाऊनमध्ये मॅक्सिमम म्हणजे जास्तीत जास्त एवढाच वस्तूचा एवढ्याच क्वांटिटीचा स्टॉक केला पाहिजे, त्याच्यापेक्षा एकही वस्तू जादा स्टोअर करू नये. इट इज अ मॅक्सिमम लिमिट फॉर स्टोरिंग द गुड्स. दिस इज द सेकंड लेवल. नाउ थर्ड लेवल which we have to calculate is minimum stock level. What is the formula of calculating minimum stock level? The formula is reorder level minus into bracket average consumption into average delivery time. This is the formula. Now on the next line is equal to, already we have calculated the reorder level. What is reorder level? What is the answer? It is 2025. So 2025 is written over here as it is minus into bracket. Into bracket आपल्याला काय घ्यायचे average consumption into average time. Okay, see, read the example. Average consumption is 30 units and average time is 30 days. 30 units into 30 days. So see here, into bracket 30 units into 30 days. On the next line is equal to 2025 as it is minus sign as it is. Just we have made the multiplication. फक्त आपण गुणाकार केला आहे 30 गुणिले 30 म्हणजे किती आलं 900. सबस्ट्रॅक्शन केलं, वजाबाकी केली, 2025 मधून 900 गेले, आन्सर किती आलं 1125 युनिट्स. अँड दिस इज द आन्सर ऑफ मिनिमम स्टॉक लेवल. What it indicates? It indicates that whenever we will go in the godown, there should be a minimum stock of 1125 units on every day. आपण कोणत्याही दिवशी गोडाऊनमध्ये जरी गेलो तरी गोडाऊनमध्ये कमीत कमी 1125 वस्तूंचा स्टॉक असला पाहिजे मिनिमम. त्याच्यापेक्षा कमी स्टॉक होता कामा नये. इट इज थर्ड मिनिमम स्टॉक लेवल. दिस इज थर्ड.
Now next fourth level that we are going to calculate is average stock level. Just we have seen the formula for calculating average stock level is maximum stock level plus minimum stock level divided by 2. Maximum level's answer plus minimum level's answer divided by 2. So on the next line is equal to maximumचा answer किती आलेला बघा, it is 2525. So it is written over here 2525 plus minimumचा answer किती आलेलं 1125. So plus 1125 आणि divided by 2. पहिल्यांदा टोटल केली 2525 अधिक 1125, total comes to 3650 divided by 2 and answer comes to 1825 units. Okay, the answer of all levels, whether it is reorder level, maximum level, minimum level, average stock level or danger level, the answer is expressed in terms of units. Answer हे नेहमी units मध्ये मेन्शन केलं जातं. So average stock level comes to 1825 units. And now the last level, that is calculation of danger level. What is the formula? Formula for calculating danger level is maximum consumption into emergency delivery time. Okay, this is the formula. So read the example. Maximum consumption is 45 units and emergency time is 5 days. 45 units and 5 days. So see the here 45 units is maximum consumption into emergency time 5 days. 45 into 5, the answer comes to 225 units. Okay, what it indicates? It indicates that when there is the stock comes to 225 units, it indicates that the situation is very danger, situation is very critical, and at this level the businessman, the storekeeper should take emergency steps to purchase the goods immediately. Okay, this is the danger level and the answer comes to 225 units. So that's it with the today's lecture. In today's lecture we have seen the different formulas of calculating the different stock levels: reorder level, second maximum level, third minimum stock level, fourth average stock level and danger level. Plus we have seen the third example on the computation of all these 5 levels. So thank you very much.